Hampir semua hal yang mengganggu hidung kita atau bahkan bikin hidung kita geli bisa bikin kita bersin loh teman-teman. Seperti debu, serbuk sari dari bunga, waktu kita kedinginan, binatang, bahkan merica dan bumbu dapur lainnya bisa membuat kita bersin juga loh. Terus kenapa ya kita bisa bersin? Hidung adalah organ yang sangat sensitif yang mengatur udara ketika kita bernafas. Dan memastikan udara ketika kita bernafas adalah udara yang bersih dan sehat. Tapi kadang udara mempunyai partikel yang sangat kecil yang gak baik loh untuk tubuh kita. Nah, waktu kita bersin, hidung kita mengeluarkan partikel-partikel yang mengganggu tersebut. Bisa gara-gara debu, bunga, botol merica, dan binatang. Kita juga bisa sering bersin loh kalau misalnya kita lagi kedinginan. Itu disebabkan karena lapisan di hidung kita membengkak. Waktu kita bersin, partikel kecil yang kita keluarkan kecepatannya bisa sampai 100 mili per jam loh, atau 160 km per jam. Wah, cepet banget ya. Jadi gimana ya proses waktu kita mau bersin? Ketika sesuatu menggelitik bagian dalam hidung kita mengirimkan pesan ke salah satu bagian spesial dari otak kita. Dan otak kita mengirimkan pesan ke semua otot yang harus bekerja sama ketika kita bersin. Teman-teman sadar gak sih kalau misalnya kita lagi bersin, kita pasti nutup mata? Nah, itu dia alasannya kenapa kita bisa bersin. Semoga bermanfaat ya. Terima kasih sudah